Культура наци проекчӗпе килӗшӳллӗн тӑваттӑмӗш ҫул Раҫҫейре пултарулӑх ушкӑнӗсен фестиваль иртет. Коллективсене йӑла-йӗрке тата культура вӑл эпир номинацисенче хаклаҫҫӗ. Конкурса пирӗн республикӑри хӑй тӗллӗн вӗреннӗ артистсем те кашни ҫулах хастар хутшӑнаҫҫӗ. Фестиваль йӗркипе килӗшӳллӗн икӗ номинаци кашни ҫул пӗр-пӗринпе черетленсе пыраҫҫӗ. Кӑҫал конкурсантсем «Эпир вӑл культура» номинацире тупӑшӗҫ. Чӑн малтан фестивалӗн регионти тапхӑрӗ иртет. Чӑваш Енри ушкӑнсенчен заявкӑсене республикӑри халӑх пултарулӑхӗн центрӗнче ҫак уйӑхӑн вунтӑваттӑмӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Йӑла-йӗрке номинацие фольклор ушкӑнӗсем, халӑх юррине юрлакан вокал тата халӑх кӗвӗ инструменчӗпе калакан ушкӑнсем тата ҫавӑн пекех халӑх ташшине ташлакан ташӑ ушкӑнӗсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Анчах та чи кирли ҫак ушкӑнсен йӑлана пӑхӑнса наци культурине сӑнарламалла. Эпир вӑл культура номинацие вара театр, ташӑ, академи хорӗсемпе вокал ушкӑнӗсем тата ҫавӑн пекех вӗрсе калакан инструментсен оркестрӗсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ку таранччен Чӑваш Республикинчи пултарулӑх ушкӑнӗсем кашни ҫулах хутшӑнса малти вырӑна тухма пултарнӑ. 2019 ҫулта Куславкка районӗнчи «Эткер» халӑх ансамблӗ пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. 2020 ҫулта Шупашкарти пӗрлештернӗ клуб тытӑмӗн халӑх академи хорӗ те пӗрремӗш степеньлӗ дипломпа таврӑннӑ. Пӗлтӗр «Йӑла-йӗрке» номинаципе иртнӗ фестивале вара Чӑваш Енрен харӑсах 33 коллектив хутшӑннӑ. 21-мӗш ҫулта пирӗн уяв ҫав конкурсра ҫӗнтернӗ 2 миллион тенкӗ хӑйӗн творчествине, хӑйӗн ӳнерне малалла аталантарма ҫав укҫана илнӗ. Эпир паян кашни коллектива ҫак конкурсра хутшӑнма чӗнетпӗр. Грант укҫи уяв халӑх фольклор ансамбльне питӗ вырӑнлӑ пулнӑ. Чи малтанах костюмсем ҫӗлеттернӗ тата инструментсене ҫӗнетнӗ. 25 ҫул каялла ӗҫленӗ кӗпесем ҫӗтӗлсе пӗтнӗскерсем, уна саплӑксем те пур пирӗн нумай. Вот ҫав тум-сумсем турӑмӑр халь. Вирьял тумӗ ҫичӗ тум, унтан анат енчи ҫиччӗ, анатри саккӑр, пушмаксем ӗҫлетрӗмӗр, микрофонсем илтӗмӗр, скрипка ҫине смычоксем илтӗмӗр, унтан вара гармошка илтӗмӗр, барабансем илтӗмӗр тата хушпу тухья илетпӗр тата халь пуҫтаратпӑр вӗсене. Питӗ вӑйлӑ пулӑшрӗ вӑл пирӗншӗн. Вӑл питӗ вӑйлӑ пулӑшу тата малалла та ҫавӑн пек хӑват, хавал пачӗ. Халь эпир ҫӗнӗ программа тума тытӑннӑ ҫакна май ӗнтӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри конкурсӑн иккӗмӗш тапхӑрӗ ака-ҫу уйӑхӗсенче иртӗ. Атӑл федераци округӗнчи пултарулӑх ушкӑнсем Ижевск хулине пуҫтарӑнӗҫ. Пӗтӗмпе тӳресем ҫӗршывӗпе чи лайӑх 20 коллектива суйласа илӗҫ. Вӗсене 2 миллион тенкӗ грант парса хавхалантарӗҫ. Юпа уйӑхӗнче вара лауреатсен гала-концерчӗ иртӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Дмитрий Макаров.